ameliyatı bir an önce olurlar. Devlet de sıcak bakacak. Öksürük özellikle kış aylarında pek çok kişinin sorunu. Ancak inatçı, geçmeyen öksürüğünüz varsa sebebi soğuk algınlığı değil, koah olabilir. Üstelik ilerleyen koah tedavi edilmezse ölüme kadar gidebiliyor. Kocaman al, çok derin al. Kabus gibi, o nefes alamamak çok kötü. Bir anda öldüm bittim diyorsun. Kalp krizlerine, ölüme kadar götüren sonuçlar var. Ciddiye alınmayan o öksürükler ölüme kadar götürüyor. KOAH yani kronik tıkayıcı akciğer hastalığı hayatı tehdit ediyor. Sigara içilmesin diyeceğim çünkü KOAH'ın tek sebebi sigara. Bu hastalık son derece yaygın ve ölümcül. Her yıl 3 milyon kişi KOAH nedeniyle ölüyor. Dünyada 4. Türkiye'de 3. ölüm nedeni. Hastalık ne yazık ki bilinmiyor. Bu yüzden de nefes darlığı çoğu zaman yaşlanmaya ve sigaraya bağlanıyor. 5 milyona yakın KOAH hastasından 300 bini doktora başvuruyor. Başvurulduğunda ise iş işten geçiyor. Geri dönüşümsüz bir tıkanıklık var bronşlarda. Bu geri dönüşümsüz tıkanıklığı iyileştirmek maalesef mümkün değil. İlaçlarla bunu yapmamız hiçbir zaman mümkün olmuyor. Biz sadece hastalığın seyrini yavaşlatıyoruz. Sigara içmezse kişi işte o zaman zaten KOAH'a yakalanmıyor. Ya da oradaki harabiyetler sigarayı bırakırsa minimum düzeyde kalıyor. Nefesinizi verin şimdi. Ver. 12 yıl oldu bıraktım yani sigarayı ama yine hastalığa kapmışız. Mutlaka böyle bir şikayeti olan kişinin göğüs hastalıkları uzmanına başvurup nefes ölçümü yaptırması gerekiyor. Çünkü bu hastalara biz tanıyı nefes ölçümüyle koyuyoruz. Hastalar nefes darlığı, öksürük ve balgam çıkarma sıkıntıları yaşıyor. Tanı konduktan sonra hastayı rahatlatmak için çeşitli tedaviler uygulanıyor. Bütün vücudumu etkiliyor. O anda nefes alamıyorum. Yani bir ara falan ben hani acaba diyorum panik atak falan mı oluyorum diye. Nefesinizi alın, sonuna kadar üfleyin. Amerika'da soygun girişimi kahraman tezgahtara takıldı.